Snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung mĭt khua ayŏng adei, hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Siam, leh anăn hlăm čar Amêrika, anak čô čiăng Dega drei. Snăn. Anei hĭn kâo mâo klei myun hlăm đŭng êwa angĭn lăn mrâo, ti mrâo anei, drei kăp hmư̆ hlăm êwa angĭn anei. Snăn anei hĭn kâo ăt mâo mnuih mâo ayŏng adei čiăng êmuh klei anei. Leh si ngă ih čiăng klei êmuh anei kâo kăn dưi thâo mơh. Leh anăn dôk ih čiăng êmuh anôk phung ayŏng adei. Ok. Bi mni ih lu, hruê anei či mâo mnĭt mmông kâo arăng čiăng êmuh ih hŏng klei đăo. Yuadah klei anei lĕ, ƀơi lăn ala anei lu klei đăo. Ñu lač klei đăo anăn tŭ, anăn tŭ, ăt jăk mơh. Si ngă kơ ih ƀuh klei anei? Snăn bi mni lač jăk ih dôk dê leh anăn ayŏng adei, klei êmuh anei anăn jăk yơh, klei tui si klei êmuh, klei đăo anăn tŭ, klei đŭ, msĕ si klei đăo. Djŏ leh klei êmuh anăn ƀiădah drei wĭt lač anăn ăt mâo mơ̆n klei tleh ƀiă. Snăn hĭn Khua Yang Aê Diê knŏng mâo knŏng sa čô Aê Diê yơh. Jih jang Aê Diê pô hrih mjing tŭ mlan yang hruê ñu yơh. Ƀiădah drei phung mnuih dôk ti lăn ala anei. Đa đạo Phật, đa Công giáo, đa lĕ Phật giáo, đa lĕ đa kkuh rup krah. Snăn Khua Yang Yêsu lač kâo jing êlan, klei hdĭp, leh klei hdĭp. Amâo mâo pô nao kơ Ama knŏng kâo yơh. Jing knŏng Khua Yang Yêsu Krist, đăo Khua Yang Yêsu Krist anak Aê Diê pô hrih leh. Leh ñu djiê leh ti kyâo bi kal leh kbiă leh, lŏ hdĭp leh. Leh lu arăng čih hlăm hdruôm hră anăn. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp, ăt ñu čih mơh hlăm hdruôm klei kdrêč dôk 88 anăn, snăn, 90 anăn. Mâo mă knŏng Aê Diê yơh, amâo lĕ yang mkă, yang mkăn, knŏng Khua Yang Aê Diê pô hdĭp dơ̆ng yơh. Snăn dah hlei pô đăo kơ ñu anăn, kơ Khua Yang Yêsu Krist anăn, drei srăng mâo klei bi mtlaih. Ƀiădah amâo mâo đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, amâo mâo klei bi mtlaih ôh. Snăn. Ñu, dôk anei ñu mâo klei bhiăn leh, Yuăn pia quyết định leh. Ñu mâo klei tŭ ư leh, arăng črah drah đăm leh. Amâo lĕ đăo anei tŭ, đăo anei tŭ ôh. Amâo mâo, anăn amâo mâo dưi ôh. Snăn sa Yuăn pia dứt khoát, amâo đăo tŭ. Thăm kâo bi mni lač jăk ih. Leh anăn dôk đa leh ih čiăng mâo. Ok. Bi mni ih lu, ih mâo lač snăn sa. Anăn anei kâo čiăng êmuh ih anei ñu klei anei anei ih kăn lu yơh, ih jing sa čô pô khua mtô. Yuadah anak mnuih lăn ala anei lu leh hŏng klei đăo. Ñu đăo Công giáo tŭ, đăo Phật tŭ, ăt mơak mơh hiam hĕ. Pô hiăp pơtô klei đăo. Yua anăn anei, anei tơl dua anei. Hlăm klei đăo ară mkăn ăt đăo jăk mơh. Ƀiădah klei nao kơ ară lač hlei amâo jăk knŏng Aê Diê, kơ klei jăk hiam pă klei anei ih ƀuh? Tui si klei ih êmuh anăn leh anăn wĭt kâo, leh wĭt tña kâo, leh anăn kâo hỏi ih, ok, Yuăn pia kâo hỏi anăn, leh anăn wĭt êmuh anăn kâo srăng wĭt lač. Snăn klei anei ăt leh mơh. Yuăn pia leh kiến thức, ñu pia quyển sách kiến thức leh ñu pia thế gian, leh ñu pia anôk klei ăt mâo klei jăk mơh, siam mơh. Snăn. Ƀiădah mâo mơh anôk kâo msĕ si hdruôm hră mkăn dơ̆ng leh klei ñu blŭ yơh. Msĕ si klei mrâo mrang jăk anei ñu leh, arăng lač sĭt, sĭt dua anăn. Ñu ăt djŏ mơh leh dua sĭt. Ƀiădah msĕ si Yuăn pia leh kiến thức có sự khôn ngoan. Ñu pia khôn ngoan anăn klei jăk siam anăn, kyuadah klei čih hdruôm hră anăn amâo mâo djŏ mơ̆ng Aê Diê ôh. Kyuadah mơ̆ng kơ dlô mnuih. Drei anăn mơ̆ng kơ dlô mnuih pô mjing. Yuăn pia pô tác giả anăn. Mơ̆ng mnuih amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông ôh. Ƀiădah hdruôm ñu pia hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, ñu klei mrâo hiam, klei jăk. Leh anăn jing mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông, amâo djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Klei tác giả anăn mơ̆ng Aê Diê, amâo djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Snăn msĕ si hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ, Klei Bi Mguôp Hđăp ñu mâo 39 hdruôm anăn. Klei anăn jing Aê Diê ñu hưn êlâo leh, lu khua pô hưn êlâo. Klei hưn brei kơ anak Aê Diê hriê ti lăn ala anei. Hriê ti lăn ala anei. Jing bi sĭt leh. Ƀiădah leh, ya mta klei truh anak ñu amâo thâo, ñu amâo thâo. Wăt ƀing ta, ƀing phung drei lĕ ngă jăk, ngă siam, bŏ anei dih anei, ƀiădah ñu amâo mâo anôk Khua Yang Yêsu Krist, ñu amâo mâo tui ôh. Snăn msĕ si klei cái sự khôn ngoan từ con người, đó không phải là từ Đức Chúa Trời, amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê. Anăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, jing klei sĭt nik. Knŏng mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông. Snăn leh kâo bơni kơ ih, tơdah anăn tơ čăm leh mơ̆ng. Anăn bi mni ih lu, kâo mtô. Yua anăn klei anei lĕ tơpul kmei tui duah, tui sem, lu kơ ană ƀuôn sang ta mnuih hdĭp lăn tơña. Ƀing thŭn tha anei ñu ƀing khua mtô, leh dŏ ƀing tơpul đăo ñu thâo lu klei anei. Bơ ƀing mnuih mrâo đăo lĕ, đa 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 1 thŭn. Đa čô biă ih đăo, mrâo mŭt klei đăo. Anăn yơh klei anei kâo tơña, klei anei tơ mŭk kâo tơña ih, klei anei kơ čiăng ih tlaih čŭn, kơ ană ƀuôn sang ta ƀar mnuih, klei thâo lu klei anei. Anăn klei anei hiưm pă ñu tơña, ñu tơña kơ kâo anei, leh dŏng kâo čiăng tơña kơ ih dơ̆ng, hăng klei tlaih čŭn kơ ană ƀuôn sang ta klei thâo. Anăn ñu lĕ arăng lĕ Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Yang Hiam. Tlâo ñu Aê Diê ƀai brâo. Aê Diê Ama hă, Aê Diê Anak hă, Yang Hiam tlâo ñu anei, hlei prŏng kơ ñu. Anăn tơ kâo anăn ih tlaih čŭn brei kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ klei anei. Snăn ƀă. Hlei prŏng ñu. Ƀă, bơni kơ ih, snăn, klei ih êmuh anăn klei lŏ wĭt lač anei, klei anăn ăt ƀuôn jơh jơh. Ti đei ih lưh yơh tŭ anei. Ih lưh yơh. Anăn jing msĕ si đa ñu tơdah ñu mâo hrăm ñu mâo thâo, tơdah ñu hrăm ñu thâo yơh. Yua anăn yơh arăng hĭn lu phung đa lĕ đa mục sư prŏng, đa lĕ thầy truyền đạo prŏng, đa lĕ phung bi đru prŏng. Snăn, anăn bi păng ta lĕ mnuih, ta mnuih yơh, ta amâo mâo pô prŏng ñu yơh. Snăn mơh čĕ dih, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Hiam. Ñu tlâo čô yang. Tlâo čô anăn jing, ƀiădah Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Ƀiădah ñu lĕ tập trung sa bruă anăn. Ñu lĕ ñu mđơr, ñu mđơr anăn amâo mâo pô prŏng ôh. Ƀiădah Aê Diê jao bruă kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tal êlâo leh Aê Diê Ama pă mă bruă. Leh Aê Diê Ama anăn Aê Diê Anak mă bruă. Leh Aê Diê Anak anăn Aê Diê Yang Mngăt Hiam. Arăng hĭn Yang Mngăt Hiam yơh mă bruă. Snăn drei ƀuh pă pŏk hdruôm hră klei mrâo hiam anăn kbiă mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist pô čih leh. Snăn. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu lač anei. Ƀiădah Aê Diê tiŏ hriê anak ñu kơ lăn ala anei. Lăn ala anei. Anăn yơh, leh ñu djiê, 33 hruê tlâo mlam, leh ñu dôk mă 40 hruê mlam ñu wĭt kơ Aê Diê. Ară anei kâo wĭt kơ Ama. Kâo wĭt kơ Ama. Snăn ñu wĭt kơ Ama si ngă? Kâo kơ Ama, Yang Mngăt Jăk. Snăn. Ƀiădah ñu lač, ƀiădah Ama prŏng hĭn kơ kâo. Ƀiădah jih jang klei myang hlăm lăn ala, phung dê, Aê Diê jao brei ñu, Ama ñu jao leh. Snăn. Anăn msĕ si Khua Yang ñu wĭt kơ Aê Diê. Wĭt ti dlông. Leh anăn mâo Yang Mngăt Hiam dôk mă bruă anei. Anăn jing tlâo čô yang anăn ñu jing sa. Ñu sa klei mĭn, sa klei khăp, sa klei čiăng. Ƀiădah bruă ñu mă, ñu mă bruă phara, phara. Ñu mthê. Aê Diê ñu phara, ñu mă bruă. Tal êlâo leh jih leh. Ƀuôn mă tức là 39 sách, či leh ƀiă. 39 anôk hdruôm anăn jing Aê Diê Ama pô mă bruă. Aê Diê Ama pô čih anăn. Pô mtrŭt, pô brei čih anăn. Yuăn pia tác giả anăn. Ƀiădah pă pŏk hdruôm hră klei mrâo hiam anăn jing Khua Yang Yêsu Krist. Leh anăn adôk 26 hdruôm anăn jing Yang Mngăt Jăk mă bruă. Ti knă ñu. Snăn msĕ si ñu mâo klei kăp ñu, snăn ñu mâo gưl ñu. Anăn yơh, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, ñu jing sa, ñu sa anei. Ñu amâo mâo pô prŏng, mâo pô điêt, ñu. Ƀiădah klei jao bruă, quyền là quyền Khua Yang Yêsu Krist. Ñu bi mpŭ. Ñu mâo ƀuah anôk Aê Diê Ama, Aê Diê Ama kăn ƀuah Anak, leh Anak anăn kăn ƀuah Yang Mngăt Hiam. Leh jih ñu leh ƀuah. Yang Mngăt Hiam lah, Yang Mngăt Hiam lah, jing Mngăt Hiam Aê Diê. Mngăt Aê Diê. Anăn ară anei, tui si klei ih êmuh kâo anăn, leh anăn lu phung anôk anei trei lăn ala anei. Đa, ñu lač, kơ yang êa, yang čư̆, yang boh tâo, đa yang đăm mnŭt, đa hra, đa yang kŭt yang sang. Dôk anăn lah yang jhat ñu bi mčuai drei. Yang jhat ñu anăn amâo mâo jăk. Knŏng mâo jăk Aê Diê. Jăk Khua Yang Aê Diê pô hrih, anăn, mtŭ mlan yang hruê pô hrih lăn ala. Amâo mâo yang kă yang kơ knŏng sa Aê Diê. Khua Yang lač, knŏng mâo sa čô Aê Diê. Ară anei hĭn. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră 1 Timôthê, kdrêč 2 êlan 5. Aê Diê jing ti dlông. Hlei pô grăng Aê Diê, anăn Khua Yang Yêsu Krist. Anăn yơh, yơh Aê Diê wa mnuih. Khua Yang Yêsu Krist, ñu ti krah. Ñu yơh bi grăng drei dôk hŏng Aê Diê leh anăn hŏng mnuih. Anăn yơh, msĕ si Krist jing Yang, Yêsu leh mnuih. Tơdah amâo mâo Khua Yang Yêsu Krist, drei amâo dưi ôh. Anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu anei. Kâo jing êlan, klei sĭt nik leh klei hdĭp, amâo mâo pô nao kơ Ama knŏng hŏng kâo yơh. Snăn hĭn hruê anei tuč anei. Lu klei bi mčhuai. Đa lĕ thâo bi ƀuh. Đa lĕ mưn pô anei, đa mưn pô dih. Snăn drei đăm đăo ôh, drei đăm đing ôh. Mâo knŏng Khua Yang Aê Diê pô, drei leh lŏ hĭn jih snei. Lŏ hriê ti lăn ala anei, ñu mâo lu mta klei truh, klei lăp blah ngă. Anăn pia hlei dôk dlưh lăn, leh angĭn bŭ, ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih bi blah, tơdah ih mưn ih anăn, ih srăng kăp răng, tơdah tơ mâo kăp răng, leh drei jing ai mơh. Anăn jing klei truh êlâo, ka ƀuh truh klei Khua Yang Yêsu êlâo leh. Anăn drei ƀuh leh Aê Diê ñu mâo klei myang sĭt. Ñu jing drei ƀuh ñu klei, anăn jing êlan klei sĭt nik leh klei hdĭp. Leh jih jang hlăm lăn ala, đa khoa học, đa tŭ anei dih, arăng leh đa ƀuôn jor amâo mâo klei sĭt nik ôh. Anăn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, leh lŏ kkuh jih jang phung ayŏng adei amiêt awa, ti ti mŭt anăn, anăn kâo čih tŭ anăn. Amen. Ok. Bi mni ih lu, leh bi mni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ih mâo hmư̆ leh, hmei mâo tơña kơ pô kâo mtô, leh kơ pô blang kơ ană ƀuôn sang ta. Ơi, ară anei mâo tlâo tơpul, hmei mă bruă ƀơ̆ng anik čar Thái Lan, Jrai New Free, leh dơ̆ng ƀuôn, kơ ih ƀai. Êđê Mdrak New. Êđê Mdrak New. Lăn Mrâo Adiê Mrâo. Lăn Mrâo Adiê Mrâo, mâo tlâo tơpul kơ hmei mă bruă anei tơña kơ ană ƀuôn sang, brei kơ ană ƀuôn sang ta pô blang.